Ustadz dan Ustadzah yang sudah masuk ke Zoom. Alhamdulillah, eh, Syekh Bakar sudah bersama di tengah-tengah kita. Langsungnya kita sapa beliau, kemudian melanjutkan pelajaran tajwid. كيف حالكم يا شيخنا؟ بارك الله فيكم حياكم الله يا شيخنا. حياكم الله يا شيخ شاكر، أهلا وسهلا بك وبجميع الإخوة والأخوات الحضور. طيب يا شيخنا، إن شاء الله نبدأ أو نستمر ما أخذنا من شرح تحفة الأطفال سابقا. وفقط بسيطة يا شيخنا. المؤسس قال لي أن الدورة قسم إلى فترتين، الفترة الأولى للبيان أو الشرح، والفترة الثانية أي 30 دقيقة الباقية هذا للتحسين القراءة. نعم، أخبروني بذلك. نعم، على راحتكم يا شيخنا. جزاكم الله. نعم. هل نبدأ يا شيخ؟ نعم، تفضل إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على نبينا من وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Baik, hayakumullah para asatidz sekalian sudah menghadiri daurah Tuhfatul Atfal. Kami ucapkan terima kasih atas partisipasinya. Ya, insya Allah pada hari ini kita akan melanjutkan pelajaran Tuhfatul Atfal yang sudah kita sempat pelajari pekan kemarin. Ya, diharapkan kepada seluruh asatidz untuk mempersiapkan catatannya, kemudian mencari tempat dengan koneksi yang baik begitu, agar nanti penjelasan Syekh tidak terpotong-potong atau terputus. Baik. هل نفتح التحفة يا شيخنا؟ نعم، تفضل افتح المتن. وإلى أين وصلنا نحن؟ لا أذكر إلى أين. آخر ما أخذنا في الانقلاب يا شيخ، الآن الرابع الإخفاء عند أيوه، الفاضل. نعم. نعم، أيوه، الرابع. نعم. نعم، نعم، إن نعم، شاء الله. لحظة يا شيخ أن أفتح التحفة. تفضل شيخ. يلا، بسم الله. نعم، جاهز يا شيخنا. نعم. طيب، بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. حياكم الله يا الأخوة والأخوات في هذا اللقاء، شرح متن تحفة الأطفال للشيخ سليمان الجمزوري رحمه الله تعالى. وصلنا إلى البيت 14، والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل، في 5 من بعد 10 رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها، صف ذا ثنى كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زد في تقى ضع ظالما. نعم، الآن سنشرح إن شاء الله هذا الحكم الرابع من أحكام النون الساكنة والتنوين. فقوله والرابع أي أن الحكم الرابع كما قال في البداية: للنون إن تسكن وللتنوين 4 أحكام. فأخذنا الأول وهو الإظهار، والثاني هو الإدغام، الثالث الإقلاب، ثم هذا الحكم الرابع وهو الإخفاء. نعم. Assalamualaikum. Baik, Bismillah. Tadi saya menyampaikan, sekarang kita menuju ke hukum nun sukun atau tanwin yang keempat ya. Sebagaimana yang dikatakan oleh Nazim, Ar-rabi'ul ikhfa'u 'inda al-fadili min al-hurufi wajibun al-fadili. Nah, tentunya hukum nun atau nun sukun atau tanwin yang pertama kali sudah kita pelajari itu izhar, kemudian hukum yang kedua itu idgham, yang ketiga iqlab. Nah, sekarang kita menuju hukum yang keempat yaitu ikhfa. Nah, ya Syekh. نعم، فقوله الرابع الإخفاء عند الفاضل، أولا نشرح كلمات المتن ثم بعد ذلك نأتي إلى معنى الإخفاء. قال الرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل. عند الفاضل أي الفاضل من الحروف، أو نقول الفضلة بمعنى الزيادة، أي ما تبقى من الحروف بعد حروف الإظهار والإدغام والإقلاب. Baik. Assalamualaikum ya Syekh. Ya, baik, tadi saya menyampaikan ar-rabiul ikhfa'u 'inda al-fadili. Nah, di sini
Warabi'ul ikhfa'u 'indal fadili. 'Indal fadili ini maksudnya ma tabaqqa minal huruf. Jadi tadi sudah kita ketahui bahwa sebelumnya hukum-hukum nun sukun atau tanwin itu memiliki pengertian ya. Nah, misalkan izhar itu bertemu huruf yang 6, kemudian idgham bertemu yang apa, dan seterusnya. Nah, di sini al-ikhfa itu 'indal fadili maksudnya sisa hurufnya. Jadi nun sukun atau tanwin bertemu sisa-sisa huruf yang belum disebutkan sebelumnya. نعم. Nah, Syekh. طيب، والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل، أي أن أداء حكم الإخفاء واجب. فقوله هنا واجب أي أن أداء حكم الإخفاء واجب، لا يجب أن نتركه للفاضل. من الفاضل هنا؟ الفاضل المقصود به لمن أصبح متفضلا في بتعلم أحكام التلاوة والتجويد. إذن الفاضل الأولى بمعنى البقية من الحروف، والفاضل الكلمة الثانية بمعنى يعني أو بمعنى الزيادة، أو من تعلم وتفضل بتعلم أحكام التلاوة والتجويد. Sallallahu alaikum. Nah, kemudian Syekh menyampaikan minal hurufi wajibun lil fadili. Wajibun lil fadili. Nah, tentunya wajib di sini sesuai sebagaimana yang kita pahami ya, memang wajib. Jadi ketika nun sukun atau tanwin bertemu dengan sisa huruf tadi ya, nah itu wajib diikhfakan. Wajib membacanya dengan ikhfa. Nah, bagi siapa? Bagi lil fadili. Nah, lil fadli yang kedua di sini maksudnya adalah orang-orang yang Allah berikan keutamaan atau kemuliaan untuk bisa membaca Al-Qur'an ya. Jadi lil fadli yang pertama itu huruf ya sisa-sisa hurufnya maknanya ya. Nah, kalau yang fadil yang kedua itu maksudnya adalah orang-orang yang Allah berikan kemuliaan, keutamaan untuk bisa mempelajari ya tajwid Al-Qur'an dan membaca Al-Qur'an pula. Nah, ya Syekh. نعم. الآن نأتي إلى تعريف الإخفاء وما هو سببه. تعريف الإخفاء يا كرام هو باللغة الستر، يعني الخفاء من الستر، يعني أن تختفي، أن تستتر هكذا، يعني تبتعد عن أعين الناس هكذا، هذا لغة. أما اصطلاحا هو النطق بالحرف بصفة متوسطة بين الإظهار والإدغام. النطق بالحرف بصفة متوسطة بين الإظهار والإدغام، عار عن التشديد، يعني لا يوجد فيه تشديد كما في الإدغام، مع بقاء الغنة. تمام؟ Assalamualaikum. Baik, kemudian saya tadi menyampaikan makna ikhfa. Jadi ikhfa itu secara bahasa maksudnya itu adalah satar. Jadi sesuatu yang samar-samar begitu ya. Kita pahami dengan samar-samar. Namun secara istilah tajwid artinya adalah mengucapkan atau mengeluarkan satu huruf dengan sifat baina atau dengan sifat di antara izhar dan idgham. Ya, kemudian tidak bertasydid dia hurufnya. Ya, karena yang bertasydid itu kan di idgham ya. Kalau idgham dia huruf keduanya bertasydid, namun di ikhfa ini tidak. Ya, tidak ada tasydidnya, kemudian ma'a baqail gunnah. Jadi dengan menetapnya gunnah. Jadi kalau di ikhfa ini tetap terdapat gunnah di sana. Nah, Mas, mana? هذا ينقلنا إلى سبب الإخفاء، فلذلك هو بسبب أن النطق بصفة متوسطة هنا يكون سبب الإخفاء. ما هو سببه؟ أي أن حروف الإخفاء 15 تمام لا تكن قريبة، ليست قريبة إلى مخرج النون فتضغم كما في حروف الإدغام، أو ليست بعيدة، حروف الإخفاء ليست بعيدة عن النون كمثل حروف الإظهار فلا تضغم. إذن هو متوسط بين الإظهار والإدغام فيكون الإخفاء. تمام؟ Assalamualaikum. Baik. Nah, kemudian di sini kan tadi saya menyampaikan apa maka sebabnya apa huruf itu diikhfakan ya. Ketika nun sukun atau tanwin bertemu huruf-huruf yang 15 ini kenapa diikhfakan? Nah, yang pertama eh, karena huruf-huruf ikhfa yang 15 itu dia makhrajnya tidak dekat dengan huruf nun. Ya, sebagaimana di idgham. Kalau idgham kan nunnya dekat sama huruf-huruf idgham ya makhrajnya gitu. Dan tidak pula jauh makhrajnya seperti jarak makhraj pada huruf izhar. Ya kalau huruf izhar itu kan nun sukun sama tanwinnya
jarak sama huruf-huruf idhar yang 6 itu kan jauh ya. Nah, jadi huruf-huruf ikhfa ini dia tengah-tengah. Nah, itulah yang menyebabkan karena dia tidak idgham dan tidak izhar, maka dia diikhfakan. Nah, Masya Allah. نعم. ثم ينقلنا إلى حروف الإخفاء. قال في 5 من بعد 10 رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها. في 5 من بعد 10 أي باقي حروف الهجاء بعد. هي أولا كم حروف الهجاء؟ 28. تمام. نخرج منها 15 حرفا. لا، نخرج منها 13، وهي 6 للإظهار و6 للإدغام و1 للإقلاب. بقي كم؟ بقي 15. فلذلك هنا يقول في 5 من بعد 10 رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها، أي أن حروفه منحصر في 15 حرفا. نعم. Assalamualaikum. Kemudian Syekh melanjutkan, Nazim berkata fi khamsatin min ba'di 'ashrin ramzuha fi kilmi hadzal baiti qad dhammantuha. Nah, fi khamsin min ba'di 'ashrin fi khamsatin min ba'di 'ashrin itu masuknya 15 ya. 5 setelah 10 jadinya 15 gitu ditambah. Ya, kemudian sebelumnya kita harus tahu bahwasanya huruf hijaiyah itu ada 28. Ya, 28. Kemudian sudah izhar itu sudah masuk ya. Selain izhar, selain idgham, selain iqlab, nah huruf-hurufnya sisanya 15. Nah, 15 itu sisanya hukumnya ikhfa. Nah, Masya Allah. نعم. في كلم هذا البيت قد ضمنتها أي إشارة محققة إلى أوائل البيت الذي يقوله لاحقا، يعني في أول حرف من كل كلمة من كلمات البيت التالي. تمام. وهي صف ذا ثنا كم جاد شخص قد سمع دم طيبا زد في تقى ضع ظالما، أي الصاد الذال الثاء الكاف الجيم الشين إلى ضع ظالما الضاد والظاء. فهذه الحروف هي حروف الإخفاء. إذا جاءت النون الساكنة أو التنوين، النون الساكنة في كلمة أو كلمتين، التنوين لا يكون إلا في كلمتين، يكون هنا الإخفاء. نعم. Assalamualaikum Syekh. Kemudian Syekh melanjutkan tadi fi kilmi hadzal baiti qad dhammantuha. Nah, di sini ada sebuah isyarat ya. Jadi isyarat ke bait setelahnya bahwasanya huruf-huruf ikhfa ini yang 15 itu terkumpul pada kalimat ini, pada bait ini ya. Nah, di sini bait setelahnya itu sif za sana kam jada syakhsun qad sama dum thayyiban zid fi tuqam dhalima. Nah, huruf-huruf awal dari kalimat ini itulah huruf-huruf ikhfa. Jadi ada shad, ada zal, ada sa, ada kaf, ada jim, ada shin dan seterusnya sampai ke akhir, sampai ke dha, sampai ke dha. Itu semuanya huruf-huruf ikhfa. Nama siapa? الأمثلة كثيرة في القرآن الكريم. مثلا الصاد، مثلا كلمة إن ينصركم، في كلمتين في النون الساكنة مثلا أن صدوكم، مع التنوين مثلا يقول بريح صرصر. والذال منذر من ذكر صراعا ذلك. أمثلة كثيرة في القرآن الكريم. لكن هناك ملاحظة وفائدة مهمة جدا نذكرها الآن إن شاء الله. نعم. Assalamualaikum. Ya, tentunya banyak ya contoh-contoh, tadi saya menyampaikan banyak sekali contoh-contoh ikhfa di dalam Al-Qur'an ya. Contohnya huruf shad itu misalkan al-saddukum ya, atau iyansurkumullah. Ya, tentunya ikhfa ini bisa terjadi pada satu kalimat ataupun dua kalimat ya. Jadi misalkan nun atau nunnya satu kalimat, kemudian huruf ikhfanya kalimat setelahnya, atau di satu kalimat dua-duanya. Ya. Nah, kemudian saya tadi ingin menyampaikan satu hal yang perlu diperhatikan pada ikhfa ini. Nah, Mesya. نعم. ما الفرق بين الإدغام والإخفاء عند النطق في من باتشا عند الكلام عند النطق؟ ما الفرق بين الإظهار والإدغام؟ كثير من يخطئ. الإدغام فيه غنة والإظهار فيه غنة. نعم. لكن غنة الإخفاء تكون عند الحرف، عند الحرف. أما الإدغام الغنة تكون في الحرف. يعني مثلا نقول من يعمل من من ي من ي الغنة هنا في الحرف. طيب الإخفاء عنده نقول مثلا
ينصركم bukan ينصركم إذا قلنا ينصركم تصبح مثل الإدغام هذا خطأ فالغنة تكون قبل النطق بالحرف الغنة sebelum membaca huruf يعني قبل أن ننطق بالحرف فهمت يا شيخ شاكر؟ Nah, Masyaikh. أيوة نعم تفضل Assalamualaikum. Baik, ya di sini saya tadi menyampaikan suatu yang harus diperhatikan ya. Jadi kan tadi kita bahas ikhfa itu kan di antara izhar sama idgham. Nah, berarti kita harus tahu dulu maksudnya di idgham sama izhar itu perbedaannya bagaimana. Nah, tentunya semuanya ada gunnah di sini ya. Nah, kalau misalkan idgham itu gunnahnya itu fil harfi. Jadi gunnahnya itu ada pada hurufnya. Jadi misalkan jadi contohnya may ya'mal, ya dia gunnahnya ada di huruf ya-nya. Ya karena nun itu kan dimasukkan ke huruf ya, tapi ada gunnah di sana, jadi gunnahnya itu ada di huruf itu. Ya. Namun kalau ikhfa, gunnatun indal harf. Jadi kalau ikhfa itu gunnahnya itu sebelum masuk ke huruf setelahnya. Jadi tadi contohnya itu yang sur. Yang jadi ya gunnahnya ada di huruf pertama, ada di nunnya. Nah, jadi jangan terlalu dimasukkan ke huruf setelahnya. Huruf tadi kan yang short itu ya. Kalau misalkan masuk ke huruf setelahnya nanti dia seperti idgham. Ya, jadi dia tidak terlalu masuk ke huruf setelahnya. Karena gunanya ada di huruf pertama, huruf nunnya. Nah, Syekhana. نعم ذكر العلماء مراتب للإخفاء ذكر العلماء مراتب للإخفاء وقالوا أن مراتب الإخفاء ثلاثة مراتب الإخفاء ثلاثة من حيث القوة والضعف أعلى مرتبة في الإخفاء هي الطاء والدال والتاء غنة الإخفاء في حرف طاء دال تاء لماذا؟ لأنها قريبة من مخرج النون قريبة من مخرج النون أبعدها القاف والكاف أيضا لأنها بعيدة عن مخرج النون أما أوسطها وهي باقي الحروف العشرة تمام؟ إذن أعلاها عند الطاء والدال والتاء أدناها عند القاف والكاف أوسطها عند باقي الحروف هذا بالنسبة لمراتب الإخفاء نعم Assalamualaikum. Ya tadi saya menyampaikan ada maratibul ikhfa. Jadi ada eh, apa ya maratib susunan susunan ikhfa itu ya dari yang ikhfa yang paling tinggi sama yang paling rendah. Jadi ada tiga terbagi. Jadi yang paling atas, yang paling tinggi marotib ikhfanya, ya susunan ikhfa yang paling tinggi itu ada di huruf to, huruf dal, sama huruf ta. Ya ada di tiga huruf. Ada huruf to, huruf dal, sama huruf ta. Nah, kenapa? Karena tiga huruf ini yang paling dekat sama makhraj nun. Ya, makhrajnya dekat sama makhraj nun. Nah, kemudian yang paling jauh, yang paling bawah susunannya atau yang paling bawah kedudukannya, itu adalah huruf qaf dan huruf kaf. Huruf qaf dan huruf kaf karena dia paling jauh sama makhraj nun. Nah, kalau yang tengah-tengah, ya tengah-tengah itu sisa hurufnya. Jadi ada 10 huruf yang kedudukannya di tengah-tengah. Nama ya Syekhana. نعم هذا بالنسبة لأحكام النون الساكنة والتنوين الأربعة تمام انتهينا منها الآن ننتقل إلى أحكام النون والميم المشددتين قال الناظم وغن ميما ثم نونا شددا وسم كلا حرف غنة بدا ننتبه في هذا الباب خصوصا لأن كثير من يخطئ فيه نعم Assalamualaikum. Ya baik, kita sudah selesai pada hukum nun sakinah atau tanwin. Sekarang kita akan masuk ke hukum nun atau mim yang bertasydid. Yes, Nazim berkata wa gunna mima thumma nuna syuddida wa sammi kullan harfa gunnatin bada. Ya, di sini tentunya bab yang perlu diperhatikan pula. Nah, Syekh. نعم يقول هنا وغن ميما ثم نونا شددا أي بمعنى يجب عليك أيها القارئ أن تظهر الغنة في النون والميم حال التشديد أن تظهر الغنة في النون والميم حال التشديد تمام يعني مثل قوله تعالى من الجنة المزمل عمه الناس وهكذا فالغنة طبعا مقداره حركتين معروف هذا نعم Assalamualaikum. Ya, baik tadi saya menyampaikan wa gunna mima thumma nusyuddida.
Jadi di sini Nazim itu menyuruh kita untuk menjelaskan gunnah pada huruf mim dan huruf nun ketika dua huruf itu bertasydid. Ya, tentunya contohnya banyak ya. Misalkan tadi saya menyampaikan minal jinnah amma al-muzammil. Nah, itu perlu dijelaskan gunahnya pada huruf mim dan huruf nun. Nah, Masya. طيب ما تعريف الغنة يا كرام؟ الغنة في اللغة هو صوت يخرج من الخيشوم لا عمل للسان فيه. انتبهوا، لا عمل للسان فيه. أيوة، يعني لا نقول من يعمل، من المزمل، لا، خطأ. ف... فعمل الغنة من الخيشوم لا عمل للسان فيه، هذا في اللغة. نعم. Assalamualaikum. Maka tadi saya menyampaikan apa itu gunnah. Ya, gunnah secara bahasa yaitu suara yang keluar dari rongga hidung dan tidak ada campur, ya tidak ada campur tangan dari lidah, campur tangan dari lidah tuh. Jadi tidak ada urusannya dengan lidah, ya. Jadi gunnah itu hanya suara yang keluar dari rongga hidung dan tidak ada ya pergerakan lisan atau pergerakan lidah di sana. Nah, Syekhana. نعم. أما في الاصطلاح يا كرام، في الاصطلاح الغنة هو عرفه العلماء فقالوا هو صوت أغن، صوت أغن مركب في جسمي النون ولو تنوينا والميم على إطلاقها. مرة أخرى، هو صوت أغن مركب في جسمي حرف النون ولو تنوين والميم على إطلاقها. تمام؟ أي بمعنى أن الغنة صفة ملازمة للنون والميم، سواء كانتا متحركتين مدغمتين ساكنتين مظهرتين، على كل الأحوال أن الغنة ملازمة لحرفي النون والميم. نعم. Assalamualaikum. يعني الشيخ قبل ذلك ممكن أن تبين مع معنى أغان يا شيخ هذا صوت أغان. صوت أغن أي فيه من الغناء، يعني يشبه أيوه. صوت الغناء. فالمغني عندما يغني يخرج الكلام من أنفه حتى نعم. يضبط اللحن أو حتى يطرب الأذن كما يقولون. نعم نعم. يا شيخ. أيوه. Baik. أيوة، فهكذا. نعم. Nah, Assalamualaikum. Baik. Tadi saya menyampaikan secara istilah. Nah, sekarang makna gunnah secara istilah adalah suara yang ya memang suara yang dimaknainya itu suara yang enak ya, suara yang enak sebagaimana orang-orang bernyanyi itu, ya. Nah, suara yang enak itu yang keluar dari rongga hidung yang dia itu ada pada zatnya huruf mim dan nun. Begitu juga tanwin, ya. Jadi tadi suara ya suara yang enak yang ada di zat huruf nun dan mim. Begitu juga tanwin. Jadi maksudnya adalah sifat gunnah ini tidak akan bisa lepas dari nun dan mim. Walaupun nun atau mim itu berharokat misalkan atau berharokat sukun atau memang dia bertasdid atau dalam kondisi ilhar, mau dalam apapun keadaannya dia pasti ada gunnahnya. Kata nama Syekhna. نعم. طيب، ثم قال الناظم هنا: وسمي كلا حرف غنة بدا. أي سمي أيها القارئ كل من النون والميم حال تشديدهما بحرف غنة. وسمي كل حرف غنة بدا أي ظهر. وذكر كلمة بدا الناظم هنا تكملة للبيت. نعم. Assalamualaikum. Kemudian tadi Syekh menyampaikan, melanjutkan, wasammi kullan harfa gunnatin bada. Dan namakanlah dua huruf ini ya, huruf mim dan huruf nun yang bertasydid itu, namakanlah dia huruf gunnah. Ya. Kemudian bada itu kalimat bada itu jelas. Jadi sudah memang jelas huruf mim atau huruf nun yang bertasydid itu kita sebut dengan huruf gunnah. Ya tentunya bada ini untuk melengkapi syair baitnya. Nah, ya Syekh. نعم. هنا ملاحظة وفائدة نذكرها يا كرام، وهي مراتب الغنة. طبعا مراتب الغنة من حيث الكمال والنقص العلماء اختلفوا فيها كثيرا، علماء التجويد، لكن أنا ذكرت يعني ما رأيته مناسبا وما تعلمته من شيوخي
وقد أنا ذكرتها في كتابي إتحاف الهمة، لا أعرف إذا كان عندك يا شيخ شاكر أم لا. نعم. إتحاف الهمة عندك كتابي؟ نعم عندي نعم، أو وصل إلي يا شيخ الكتاب. أيوة الحمد لله تمام. فكتاب إتحاف الهمة هذا بحمد الله كتبته خلاصة أكثر من 15 سنة في تدريس علم التجويد. ما شاء ف... فالمراتب هذه ربما تجدها مختلفة عما في كتابي، تجد في كتب الله. أخرى قد اختلفت في هذا الكلام، لكن يعني أنا اجتهدت بقدر الإمكان أن يعني أصل إلى الصواب في هذه المراتب، وما تعلمناه عن شيوخنا، يعني ما ذكروه لنا أثناء قراءتنا في القراءات العشر الصغرى والكبرى عليهم، نعم. يعني نذكرها إن شاء الله، يعني نكون قد أدركنا الصواب في ترتيب هذه المراتب. نعم. طيب أحسن الله عليكم. يعني عنوان كتاب يا شيخ إتحاف الهمة. حرف الهمة بشرح متني التحفة والجزرية. Baik, nah. Ya, Assalamualaikum. Tadi saya menyampaikan, ya di sini sekarang ingin menjelaskan tentang itu ya, kedudukan gunnah. Jadi tingkatan, maaf ya, tingkatan gunnah. Tingkatan gunnah itu ada 4 tentunya. Ya, memang ada perbedaan para ulama mengenai kedudukan atau tingkatan gunnah. Ya, tadi saya juga menyampaikan, alhamdulillah, beliau sudah menulis sebuah buku, ya. Nah, itu tentang syarah tajwid juga tentang syarah Tuhfatul Atfal. Nah, beliau situ menyampaikan marotibul gunnah yang mana ada sedikit berbeda eh, dengan tingkatan gunnah yang disampaikan oleh ulama, ya. Nah, nah Masya. طيب المرتبة الأولى وهي أكمل ما تكون، والغنة أكمل ما تكون هذه تكون في النون والميم المشددتين والمضغمتين وصلا ووقفا، وغنة النون والميم المضغمتين إدغاما كاملا. تمام؟ يعني اه. هي النون والميم المشددتين والمضغمتين، مثلا كلمة أن، ثم، وكذلك غنة النون والميم المضغمتين إدغاما كاملا، كما أخذنا في شرح الإدغام في أحكام النون الساكنة. في النون والميم هذه تسمى إدغام كامل، من نعمة، لهم مغفرة، هذه تسمى إدغام أو غنة أكمل ما تكون، وهي أعلى شيء. نعم. Assalamualaikum. Nah, tingkatan yang pertama yaitu adalah tingkatan yang disebut akmal matakun. Nah, ini mungkin kita bahasakan yang paling sempurna ya. Jadi gunnah yang pertama itu paling sempurna itu ada pada nun atau mim yang bertasydid, juga yang idgham kamil. Jadi idgham kamil ini idgham yang huruf nun sama mim. Ya, sebagaimana kita ketahui huruf idgham itu ada huruf nun, ada huruf mim ya. Nah, jadi yang masuk ke tingkatan pertama yang paling sempurna itu adalah apabila idghamnya bertemu nun atau mim. Ya, contohnya min ni'mah. Kemudian dengan contoh-contoh yang lainnya. Nama Syekhana. المرتبة الثانية وهي الكاملة، يعني أقل قليلا من الأولى، والكاملة هذه تكون غنة النون الساكنة أو التنوين في حرف الواو والياء، في حرف الواو والياء، يعني مثل منوال، من يشاء، وهكذا. فإذا هذه هي الغنة الكاملة وهي المرتبة الثانية. نعم. Assalamualaikum. Nah, kemudian tingkatan kedua yaitu gunnah kamilah. Jadi ini gunnah yang sempurna. Ya, tadi yang pertama itu yang paling sempurna, nah ini sempurna aja gitu. Nah, itu dia ada pada ya nun atau tanwin ketika bertemu dengan huruf waw atau huruf ya. Ya, jadi dia idgham juga tapi idghamnya itu ke huruf waw atau huruf ya. Ya, contohnya tadi miwal atau yang ya itu ya may ya'mal ya contohnya itu. Ya gitu ya. Nah, ya Syekh. طيب المرتبة الثالثة وهي الغنة الناقصة، الغنة الناقصة، وهي تكون غنة النون الساكنة أو التنوين في الإخفاء والإقلاب والإخفاء الشفوي الذي سنذكره الآن، حكم الإخفاء الشفوي. إذن هذه تسمى الغنة الناقصة. إذن هي غنة
إخفاء النون الساكنة أو التنوين في أحرف الإخفاء الحقيقي وفي الإقلاب وفي غنة الإخفاء الشفوي. نعم. Assalamualaikum. Ya, kemudian tingkatan yang ketiga yaitu gunnah naqisah atau gunnah yang kurang. Ya, gunnahnya tidak terlalu banyak gitu ya, kurang. Nah, dia ada di ikhfa hakiki. Ikhfa hakiki itu ketika nun sukun atau tanwin bertemu huruf yang 15 itu ya. Kemudian ada di iqlab ketika nun bertemu ba. Kemudian ada di ikhfa syafawi. Nah, sekarang akan dijelaskan sedikit yang mengenai ikhfa syafawi. Nama syekhana. نعم. المرتبة الرابعة والأخيرة يا كرام وهي تسمى بأنقص ما تكون، يعني أقل شيء، أضعف شيء. تمام. وهي غنة النون والميم المتحركتين أو غنة النون والميم الساكنتين المظهرتين. هذه أنقص ما تكون، النون والميم المتحركتين وغنة النون والميم الساكنة المظهرتين، وهذه تكون على الأصل يا إخوة. يعني مثلا أنعمت، الحمد، فعلى أصلها تكون. نعم. وهذه تسمى بأنقص ما تكون. نعم. Assalamualaikum. Baik, jadi saya menyampaikan, nah tingkatan yang keempat yaitu tingkatan yang disebut anqos matakun. Ya, jadi ini yang paling kurang. Ya, tadi yang sebelumnya itu kurang gunanya, sekarang yang paling kurang gitu. Nah, dia ada pada nun atau mim yang berharokat, ya entah dia berharokat fathah, kasrah atau dhammah. Kemudian nun atau mim yang harokat sukun. Ya, tadi saya mencontohkan misalkan an'amta, alhamdu. Nah, itu pada nun atau mimnya itu ada gunnah di sana. Ya, namun gunnahnya itu sedikit. Sebagaimana tadi disampaikan bahwasanya nun sama mim itu secara zatnya memang sudah ada sifat gunnahnya. Jadi dia sifat gunnahnya yang paling rendah tingkatannya. Nah, Masya Allah. نعم. هذا بالنسبة لباب الأحكام النون والميم المشددتين. الآن ننتقل يا كرام إلى باب أحكام الميم الساكنة. أحكام الميم الساكنة، سأذكر الأبيات أولا ثم بعد ذلك نشرحها إن شاء الله تبارك وتعالى، ثم بعد هذا الباب نذهب إلى التطبيق إن شاء الله. يقول الناظم: والميم إن تسكن تجي قبل الهجا لا ألف اللينة لذي الحجا، أحكامها ثلاثة لمن ضبط، إخفاء إدغام وإظهار فقط، فالأول الإخفاء عند الباء وسمه الشفوي للقراء، والثاني إدغام بمثلها أتى وسم إدغاما صغيرا يا فتى، والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسمها شفوية، واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي. نعم. Assalamualaikum. Ya, tadi saya menyampaikan, next setelah ini kita akan masuk ya ke hukum mim sukun. Kamul mim sakinah. Ya, tentunya nanti saya tadi sudah membaca keseluruhan matannya pada bab ini. Nah, kemudian setelah selesai dari penjelasan bab ini, kita akan masuk ke sesi tahsinul qiraah ya. Tahsin. Nah, Masya Allah. طيب، قوله والميم إن تسكن، ما معنى ذلك؟ أي الميم ساكنة، وعندما نقول الميم إن تسكن أي ميم ساكنة أي بمعنى أنها خالية من الحركة. نون أو عفوا ميم لا يوجد عليها حركة، لا فتحة ولا ضمة ولا كسرة. نعم. Baik, Assalamualaikum. Jadi saya menyampaikan wal mimu intaskun. Wal mimu intaskun, jadi ketika mim itu berharokat sukun. Ya tentunya sukun itu maksudnya tidak berharokat ya. Jadi dia huruf mati gitu kalau kita sebut ya. Jadi dia tidak berharokat fathah atau kasrah atau dhammah ya. Tidak sama sekali ada harokatnya. Jadi dia sukun saja begitu. Naam ya Syekhana. نعم. والميم الساكنة هذه سكونها ثابت وصلا ووقفا، يعني عندما أقف عليها موجود الميم أم هكذا. وقفا أيضا كذلك، عند الوقف أقف عليها ساكنة، وتقع متوسطة أي في وسط الكلمة، يعني مثل كلمة أنعمت، أنعمت، الحمد. وكذلك تقع متطرفة في آخر الكلمة، مثلا كلمة أم حسبتم نقول أم. وتكون أيضا الميم الساكنة في الاسم، وتكون في الفعل، وتكون في الحرف. نعم. Assalamualaikum Syekh.
Dan kemudian tadi saya menyampaikan tentunya mim sukun ini dia itu pada keadaan waslan wa waqfan. Jadi ketika wasal maksudnya ketika kita membaca Quran ya. Dan juga ketika waqaf atau kita berhenti pada huruf mim itu. Ya, contohnya tadi saya menyampaikan misalkan am hasibatum nah di sini mungkin kalau kita berhenti dia tetap mim sukun gitu ya. Atau misalkan yang ada di tengah-tengah pada keadaan wasal misalkan ya an'amta. Nah, itu mimnya kan di tengah-tengah tuh. Nah, tahu contohnya alhamdu. Nah, itu mimnya kan sukun. Nah, kemudian mim sukun ini tentunya dia ada atau bisa terdapat pada isim, bisa terdapat juga pada fi'il, bisa juga terdapat pada huruf. Nah, Syekhana. نعم. هذا والميم إن تسكن. طيب تجي قبل الهجاء لا ألف اللينة. ما المقصود بذلك؟ أي أن الميم الساكنة تقع قبل حروف الهجاء دود لبن 28. تمام؟ إلا، هنا استثناء، لا ألف اللينة. ما المقصود بالألف اللينة؟ أي الألف المادية، ويلحق بالألف المادية الواو المادية والياء المادية. تمام؟ حروف المد، ألف ساكنة مفتوح ما قبلها، واو ساكنة مضموم ما قبلها، ياء ساكنة مكسور ما قبلها. نعم. Assalamualaikum. Kemudian Syekh melanjutkan taji qabla al-hija. Nah, ini maksudnya mim sukun misalkan datang sebelum huruf-huruf hijaiyah. Nah, tentunya huruf hijaiyah itu kita ketahui ada 28 ya. Nah, namun dikecualikan itu la alifin layinatin li hijah. Nah, kecuali huruf alif. Alif layinah di sini maksudnya adalah alif mad ya. Nah, kemudian dinisbatkan juga kepada kalimat ini huruf-huruf mad yang lainnya. Nah, jadi tidak hanya alif mad ya, tapi juga waw ketika mad atau ya ketika mad. Ya, tentunya kita tahu ya huruf mat itu ketika alif sebelumnya fathah, kemudian kalau waw itu sebelumnya dhammah, kalau ya itu sebelumnya kasroh. Nah, Syekhana. نعم. ولماذا لا تقع يا كرام؟ قالوا خشية التقاء الساكنين. خشية التقاء الساكنين، لأن حروف المد ساكنة والميم ساكنة، فساكنان في اللغة العربية لا يلتقيان، لا يلتقيان. وهو يعني ما يصعب النطق به، ما يصعب النطق به. لذلك لم تأتي الميم الساكنة مع حروف المد يعني برتموا أو عند الالتقاء يعني. Ya, Assalamualaikum. Kemudian saya menyampaikan kenapa ya di sini dikecualikan ya huruf alif layinahnya matnya itu. Nah, karena tadi kan kita tahu bahwasanya ini membahas huruf mim sukun ya. Jadi ketika mim sukun kemudian setelahnya itu huruf sukun juga ya seperti yang alif tadi ya. Nah, maka tidak mungkin bertemu dia. Atau ditakutkan nanti iltiqa'us sakinain ya ditakutkan nanti ada dua huruf sukun yang bertemu. Nah, ini kan sulit gitu. Nah, di Arab itu kalau dua huruf sukun itu bertemu tidak bisa diucap gitu ya. Atau memang tidak bisa bertemu dua huruf sukun itu. Nah, paling salah satu nanti ada yang diharokatkan. Kemudian yas'ubun nutqu kadzalik. Jadi susah dia membaca dua huruf berharokat atau dua huruf yang sukun ya. Sulit pasti membaca dua huruf yang sukun. Nah, Syekhana. نعم. لذي الحجة والميم إن تسكن تجي قبل الهجة لا ألف لينة لذي الحجة. مقصود لذي الحجة أي أصحاب الحجة، والمقصود بأصحاب الحجة هنا يعني أصحاب العقول والفطنة والذكاء، وذكرها الناظم هنا طبعا تكملة للبيت. نعم. Assalamualaikum. Nah, kemudian saya menyampaikan apa maksud dari lidzil hijjah. Nah, lidzil hijjah ini maksudnya ashabul hujjah. Ya, kemudian orang-orang yang memiliki hujjah, orang-orang yang berakal gitu. Tentunya disampaikan ini selain untuk memaknai itu juga untuk melengkapi syair baitnya. Nah, Syekh. نعم. ثم ينتقل إلى بيت 19 من بلس. قال أحكامها 3 لمن ضبط إخفاء إدغام وإظهار فقط. أي أن قوله أحكامها 3 لمن ضبط أي أن أحكام الميم الساكنة إذا جاءت الميم الساكنة وبعدها
حروف الهجاء 28 يوجد لدينا 3 أحكام. تمام. لمن ضبط أي لمن أتقن تلاوته وحفظها وضبطها، هذا المقصود. Assalamualaikum Syekh. Baik, tadi saya menyampaikan kita lanjut ke bait yang ke-19 ya. Ahkamuha salasatun liman dhabat ikhfa'un idghamun wa izharun faqat. Nah, jadi hukum mim sukun ini ya ketika dia bertemu huruf-huruf hijaiyah ya. Nah, dia hukumnya ada 3. Salah satun ya ada 3. Salah satu liman dhabat. Ya, maksudnya liman dhabat itu adalah orang-orang yang memperhatikannya, ya orang-orang yang mempelajarinya begitu. Sanallahu. Nama siapa? نعم. ما هي الأحكام؟ قال إخفاء إدغام وإظهار فقط. تمام. يعني عندنا إخفاء وعندنا إدغام وعندنا إظهار. أين الإقلاب؟ سنذكره الآن في حكم الإخفاء الشفوي لماذا يكون الإقلاب. فهذه الأحكام الثلاثة يا كرام، وهي التي أحكام تسمى بالخاصة بأحكام الميم الساكنة، أحكام خاصة بحكم الميم الساكنة. نعم. Assalamualaikum. Ya, kemudian Syekh menyampaikan ikhfa'un idghamun wa izharun faqat. Ya, di sini ada 3 ya, hukumnya ada ikhfa, idgham sama izhar. Nah, jadi kemana iqlab kemana? Nah, itu yang akan dibahas nanti di bab ikhfa syafawiyah ya. Akan dijelaskan lebih lanjut oleh Syekh. Apa ya Syekh? نعم. قال فالأول الإخفاء عند الباء وسمه الشفوية للقراء، أي بمعنى الحكم الأول من أحكام الميم الساكنة هو الإخفاء، وله حرف واحد وهو الباء. فالأول الإخفاء عند الباء، بمعنى إذا وقع بعد الميم الساكنة ولا يكون إلا في كلمتين، انتبهوا، ولا يكون إلا في كلمتين، هنا وجب إخفاء الميم في الباء، وجب إخفاء الميم في الباء. نعم. Assalamualaikum. Syekh melanjutkan. Ya, kemudian lanjut ke bait setelahnya. Yang pertama itu hukumnya ikhfa ya. Wal fal awwalu ikhfa 'indal ba'i. Nah, jadi ikhfa ini ketika mim sukun itu bertemu dengan huruf ba. Jadi ketika ada huruf mim sukun kemudian datang setelahnya itu huruf ba dengan syarat ya. Dengan syarat ini terjadi di 2 kalimat. Maksudnya mimnya pada kalimat yang pertama, kemudian ba-nya ada kalimat yang kedua. Ya. Jadi tidak terjadi kecuali pada 2 kalimat, pasti 2 kalimat. Nah, ketika itu bertemu maka wajib diikhfakan. Nah, Masya Allah. نعم، أمثلة كثيرة، مثلا هم به وهم بالآخرة. تمام. وسميه الشفوية للقراء، أي أن هذا الإخفاء نسميه إخفاء شفويا. لماذا؟ لأن الميم والباء تخرجان من الشفتين، تخرجان من الشفتين. نعم. Assalamualaikum. Ya, kemudian contohnya tentunya banyak ya di Al-Qur'an. Dari Syekh mencontohkan misalkan hum bil akhirah. Nah, itu mim ketemu dengan ba. Kemudian wasammihi syafwiyya lil qurra'i. Dan namakanlah itu ikhfa syafawi. Nah, kenapa syafawi? Karena mim sukun ya. Tadi mim sama ba itu sama-sama keluar dari 2 bibir makhrajnya. Ya, makhraj ba di 2 bibir, kemudian makhraj mim jun sama 2 bibir, makanya dinamakan syafawi. Nah, ya Syekhana. وهذا ينقلنا إلى سبب الإخفاء وهو التجانس. ما معنى التجانس؟ هما الحرفان اللذان اتفقا في المخرج واختلفا في الصفة، سنذكره إن شاء الله لاحقا في باب علاقة الحروف. إذن سبب الإخفاء هنا، أو سمي إخفاء بسبب تجانس الميم في الباء. تمام؟ فالميم والباء يخرجان من مخرج واحد، فإذا اتفق الحرفان في مخرج دون الصفات، انتبهوا، دون الصفات تجانس. طب إذا اتفق في المخرج مع الصفات يكون تماثل. واضح؟ Wadah. نعم. Ya, assalamualaikum. Ya, kemudian nah kenapa di eh, kasus mim ini ya, mim sukun ketemu ba ini diikhfakan? Ya, juga karena mim sama ba ini tajanus. Ya, tajanus itu kalau kita bahasakan sejenis dia. Ya, tajanus. Jadi maksudnya tajanus itu adalah ittafaqa fil makhraj wa tala fis sifat. Jadi dia itu satu makhraj ya. 2 huruf ini satu makhrajnya tapi berbeda sifat gitu.
ada sifat-sifat yang berbeda. Nah, di sini kan hurufnya mim sama ba ya. Jadi mim sama ba itu makhrajnya satu tapi sifatnya ada yang berbeda. Nah, makanya disebut dengan tajanus, maka dari itu pula disebut diikhfakan gitu. Kemudian tadi ada tambahan ya oleh Syekh, kalau misalkan makhrajnya sama, kemudian sifatnya pun sama, maka disebut tamatsul ya, atau semisal gitu. Nah, ya Syekh. نعم. يأخذ في حكمه حكم الإقلاب يا إخوان. نحن ذكرنا في أحكام الميم الساكنة شروط الإقلاب ثلاثة، هي والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. ميم، إذا الشرط الأول في الإقلاب من قمتي تحويل النون الساكنة إلى ميم، هنا الميم موجودة كما في حكم ميم سكون. ثم قال إخفاء الميم في الباء، أيضا هنا أداة إخفاء. ثم قال غنة الإخفاء أو غنة هذا الإخفاء بحركتين، أيضا هنا غنة. فإذا حكم الإقلاب بشروطه يساوي حكم الإخفاء الشفوي، تمام؟ لكن اختلف العلماء في نطقه، قالوا الإقلاب بلا فرجة والإخفاء الشفوي بفرجة فقط. Assalamualaikum. Ya, kemudian tadi saya menyampaikan ya, nah di sini itu cara membacanya diikhfakan sebagaimana diikhfakan di iklab. Ya, kalau di iklab itu kan kita mengubah nun sukun menjadi mim ya, begitu. Nah kalau di sini memang sudah mim dia kan, begitu. Nah kemudian di iklab itu dengan gunnah, ya ada gunnahnya, kemudian di ikhfa syafawi pun ada gunnah. Ya, jadi dibacanya dengan ikhfa. Ya, kemudian ada perbedaan tentunya disampaikan oleh para ulama itu ada yang bilang bidunil furjah, maksudnya furjah itu tidak mulutnya itu tipis gitu. Jadi tidak menutup sepenuhnya, ada furjah, ada bolongannya gitu. Nah, ada juga yang mengatakan oh furjahnya itu cukup di iklab, tapi kalau ikhfa tidak. Itu ada perbedaan. Nah, Masya نعم. طبعا من يريد أن يقرأ بالفرجة يقرأ، والذي لا يريد أن يقرأ بالفرجة هو حر. لكن أنا ما يعني انظروا يا إخوان، موضوع الفرجة وبدون الفرجة خلاف بين العلماء منذ أكثر من 50 سنة، خلاف بين العلماء منذ أكثر من 50 سنة، من يقرأ بالفرجة ومن لا يقرأ بالفرجة وغيرهم من هذه الأمور. الشيخ أيمن السويد كان يقرأ بالفرجة ثم تبين له بعد 10 سنوات قال أنه بدون فرجة. الشيخ محمد الضباع رحمه الله تعالى شيخ المقارئ كان يقرأ بلا فرجة ثم أمر طلابه أن يقرأوا بالفرجة. الشيخ محمد المتولي أيضا هكذا، الشيخ عبد الفتاح مذكور أيضا هكذا، الشيخ عثمان مراد صاحب متن السلسبيل الشافي أيضا قرأ بالفرجة. فهنا اختلاف بين العلماء كثير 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 جدا. لكن أنا كما قرأت عن مشايخي في القراءات الصغرى أو الكبرى كنت أقرأ الإقلاب بالإطباق، مثل من بعد، وأقرأ الإخفاء الشفوي بالفرجة هم به، لا أقول هم به، أقول هم به. لماذا؟ لأن الأصل الإخفاء إخفاء عار عن التشديد كما قلنا في تعريف الإخفاء، صحيح؟ قلنا لا يوجد تشديد في الإخفاء. ولماذا أقرأ بالإطباق؟ فهو خلاف كبير جدا جدا بين العلماء، تمام؟ من أراد أن يقرأ بالفرجة فليقرأ، من أراد أن يقرأ بدون فرجة هو حر. لكن أنا مذهبي على ما أخذت به من مشايخي الإقلاب بالإطباق والإخفاء الشفوي بالفرجة، هذا الذي أنا أراه. نعم. Ya, al-amru wasi' ya Syekh. جدا واسع جدا، نعم واسع Nah, جدا. نعم. baik, Assalamualaikum. Baik, ini perlu diperhatikan ya. Tadi saya menyampaikan ini ada perbedaan cara baca. Jadi kita kembali lagi yang menjelaskan. Jadi di ikhfa syafawi atau iqlab itu ada memang yang membaca dengan furjah. Ya, jadi furjah itu adalah memberikan atau membiarkan mulut itu terbuka sedikit ketika mengucapkan huruf ini ya, ikhfa syafawi atau iqlab. Jadi saya menyampaikan tentu ini ada perbedaan. Ada orang yang membacanya dengan furjah tadi, ada yang dengan namanya itbaq. Itbaq itu maksudnya menutup, bibirnya menutup ya. Kalau furjah kan memberikan ruang sedikit, kalau itbaq itu menutup. Nah, perbedaannya ini sudah jauh dari dulu itu sudah terjadi.
Bahkan 50 tahun sebelumnya itu sudah terjadi. Ya, contohnya tadi Syekh Aiman Rusdi Suwaid, beliau itu dulu membaca dengan furja, kemudian setelah 10 tahun kemudian ya beliau menyampaikan atau membacanya dengan itbaq, dengan menutup. Kemudian Syekh Muhammad Ad-Dabba misalkan, nah itu kebalikannya, beliau di awal itu membaca dengan itbaq atau menutup bibirnya. Nah, kemudian setelah itu beliau menyuruh muridnya itu untuk membaca dengan furja. Juga dengan masyayikh-masyayikh yang lainnya tentunya. Jadi ini sudah perbedaan yang masyhur sekali. Nah, kemudian tidak ada larangan kalau misalkan satis pengen baca jangan furjah, boleh pun dengan itbaq misalkan menutup seluruhnya juga boleh. Namun tadi saya menyampaikan kalau beliau ya, kalau Syekh tadi sampaikan beliau baca itbaq, baca menutup mulutnya sepenuhnya itu pada iqlab, kemudian membaca furjah pada ikhfa syafawi. Kita nama ya Syafana. نعم. هذا بالنسبة لي يعني تأصيل هذه المسألة. الآن ننتقل إلى الحكم الثاني. قال: والثاني إدغام بمثلها أتى وسمي إدغاما صغيرا يا فتى. والثاني إدغام، أي أن الحكم الثاني من أحكام الميم الساكنة هو الإدغام بمثلها أتى، أي بمثل حرفها، ميم ساكنة بعدها ميم متحركة. نعم. Assalamualaikum. Kemudian ya, saya menyampaikan wasani idghamu misliha ata. Kemudian hukum yang kedua dari mim sukun ini adalah idgham. Ya, idgham bimisliha. Bimisliha ini maksudnya sesuai semisal dengan hurufnya. Jadi kan tadi kita bahasnya mim sukun ya. Bimisliha berarti bertemu dengan mim pula. Gitu. Jadi mim sukun bertemu dengan mim juga yang semisal dengan itu hurufnya. Namanya siapa? نعم، أي بمعنى إذا وقع بعد الميم الساكنة ميم متحركة وجب الإدغام. الإدغام هنا يكون إدغام كامل، ماسك سنبرنا، أو كما باللغة الإندونيسية، ربما صحيح هكذا قلته أنا. Ya, saya Syekh sempurna. نعم، أيوة. يكون إدغاما كاملا، إطباقا كاملا. مثلا كلمة أمن كنتم مؤمنين، فتصبح ميم واحدة، فتصبح ميم واحدة مشددة، فهذا يسمى بالإدغام الشفوي، لأن الميم تخرج من الشفتين. نعم. Assalamualaikum. Ya, tentunya di sini tadi saya menyampaikan mim sukun ya bertemu dengan mim yang berharokat. Ya, maka ini disebut dengan idgham kamil, idgham yang sempurna. Jadi mim yang sukun itu dimasukkan ke mim setelahnya itu dengan sempurna. Ya, contohnya tadi amman, tahu kuntum mu'minin, dan contoh-contoh yang lainnya. Nama siapa? نعم. قال: وسمي إدغاما صغيرا يا فتى. الإدغام الصغير يا كرام، انظروا، أي حرفين بين علاقتهما إما أن يكون صغير أو كبير أو مطلق. هذا سنبينه ربما من قدبان الأسبوع القادم أو الذي بعده، في يعني لا، في الذي في بعده إن شاء الله، بعد أحكام لام ال سنبينه ما هو الصغير والكبير والمطلق. الصغير أن يكون الحرف الأول ساكن والثاني متحرك. المطلق الأول متحرك الثاني ساكن. الكبير الحرفين متحركين. فهنا الحرف الأول ساكن والثاني متحرك، يعني ميم الأولى ساكنة، الميم الثاني متحرك، نقول عنه صغير، إدغام صغير، أو يسمى إدغام متماثلين صغير، إدغام شفوي صغير، وهكذا. نعم. Assalamualaikum. Saya melanjutkan. Nazim berkata wasammi idghaman shaghiran ya fata. Maka sebutlah idgham shaghir. Nah, di sini ada penjelasan tambahan ya. Nah, tentunya nanti akan dibahas lebih lanjut di bab setelah hukum lami'al ya. Itu bab di fi mislaini itu. Nanti akan dibahas itu. Nah, sedikit ya mengenai shaghir. Jadi shaghir itu maksudnya apabila dua huruf bertemu. Huruf pertama sukun, huruf kedua berharokat. Nah, itu disebut shaghir. Nah, kalau mutlak, ya istilahnya mutlak, itu huruf pertamanya berharokat, huruf keduanya sukun. Kebalikannya. Kalau kabir, huruf pertama dan huruf kedua berharokat dua-duanya. Nah, namanya siapa? نعم. طيب،
وكذلك أيضا يا كرام ملاحظة الإدغام الشفوي يكون في أوائل الحروف المقطعة في السور، يعني مثلا ألف لام ميم. لام لو أردنا أن نكتبها ألف ميم ثم بعدها ميم، ميم سكون ميم متحركة، أيضا هنا يكون إدغاما شفويا أو إدغام متماثلين صغير. نعم. Kemudian idgham shagir ini ya, itu juga kita temukan di huruf-huruf muqatta'ah yang ada di awal-awal pembukaan surat. Contohnya alif lam mim. Nah, itu lam sama mim kan kalau kita mau eja ada lam terus alif terus mim ya. Kemudian dia ketemu sama mim setelahnya. Nah, ini kan ada mim sama mim. Ini juga disebut dengan idgham shaghir atau idgham mutamatsilaini shaghir. Nah, misalkan. نعم. الآن ننتقل للحكم الثالث من أحكام الميم الساكنة وهو حكم الإظهار. قال الناظم: والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفوية. أي أن القسم الثالث من أقسام أحكام الميم الساكنة هو حكم الإظهار، هو حكم الإظهار. نعم. Assalamualaikum. Saya melanjutkan. Kemudian setelahnya bait setelahnya wasarisul izharu fil baqiyah min harfin wa sammiha syafwiyah. Ya, kemudian kita masuk ke hukum ketiga. Hukum ketiga di mim sukun yaitu izhar. Nah, ya, Syekh. نعم في البقية من أحرف، يعني أن باقي حروف الهجاء بعد الميم والباء يكون للإظهار. تمام. فيسمى يعني 26 حرفا، فإذا جاءت الميم الساكنة وبعدها هذه الحروف 26 غير طبعا الميم والباء يجب إظهار الميم، يجب إظهار الميم. وسبب الإظهار هنا التباعد، سبب الإظهار هنا التباعد. نعم. Assalamualaikum. Yang tadi saya melanjutkan hukum yang ketiga itu al-izharu fil baqiyah min ahrufin. Ya, jadi ini hukum ketiga fil baqiyah min ahrufin, jadi sisa hurufnya. Ya, atau bisa juga kita katakan selain huruf mim dan ba. Jadi ketika huruf mim sukun itu bertemu huruf-huruf hijaiyah selain mim sama ba, ya berarti sekitar 26. Ya, kemudian kita keluarkanlah alif itu ya, alif lainah itu kalau jadi 25. Nah, kalau misalkan mim sukun bertemu dengan huruf-huruf hijaiyah itu semuanya, ya, ya salah satunya tentunya nanti di Quran. Nah, itu disebut dengan izhar, ya izhar syafawi. Kemudian kenapa dibacanya dengan izhar? Ya, mimnya itu kenapa dibaca dengan izhar? Karena tabaud, maksudnya jauh. Jadi makhraj mim sama makhraj huruf-huruf yang sisanya itu jarak makhrajnya itu sangat jauh. Nah, misalkan. وأمثلة كثيرة في القرآن الكريم، ممكن يكون في كلمة مثل كلمة يمترون، الظمآن، أو في كلمتين مثلا كلمة هم فيها، كنتم صادقين، وغير ذلك الكثير. نعم. Baik, kemudian contoh-contohnya banyak ya di Al-Quran, contoh izhar syafawi ini. Nah, contohnya pada satu kalimat, contohnya yamtarun, al-dham'an, itu contoh pada satu kalimat. Kemudian yang dua kalimat juga ada, contohnya hum fiha atau kuntum shadiqin. Itu contoh pada dua kalimat. Nah, Masya Allah. نعم. وقوله وسمها شفوية، أي أن هذا الحكم سميه إظهارا شفويا. لماذا؟ لأن الميم أيضا تخرج من الشفتين. نعم. Assalamualaikum. Kemudian wasammiha syafwiyah. Saya menyampaikan kenapa ini disebut dengan syafwiyah, syafawi. Yaitu karena ya makhraj mim itu ya keluar dari bibir ya. Jadi sama seperti yang tadi disebutnya syafawi juga. Nah, Masya Allah. البيت الأخير يا كرام هنا انتباه من الناظم، قال: واحذر لدى واو وفأن تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي. أي انتبه أيها القارئ من إخفاء الميم عند ملاقاتها بحرف الواو والفاء. يعني مثلا كلمة عليهم ولا الضالين، لا تقول عليهم ولا، عليهم ولا، خطأ، عليهم ولا، ميم يجب أن تظهرها. وكذلك في حرف الفاء، هم فيها، لا تقول هم فيها، خطأ، تقول هم فيها. فلذلك يجب أن ننتبه من إخفاء الميم في حرف الواو والفاء. نعم. Ya, Assalamualaikum. Baik, kemudian Syekh menyampaikan wahdar lada wawin wa fa'an takhtafi li qurbiha wal ittihadi fa'rifi.
Nah, jadi ada peringatan ya dari nazim kepada pembaca itu untuk tidak mengikhfakan mim sukun itu ketika bertemu waw atau bertemu fa. Jadi peringatan, jangan sampai diikhfakan. Ya, contohnya itu alaihim waladhdallin. Alaihim wa ini jangan sampai mimnya itu jadi ikhfa. Jadi jangan sampai alaihim wa itu tidak boleh. Kemudian contoh yang fa itu hum fiha. Jangan sampai dibaca hum fiha. Gitu ya. Jadi jangan sampai diikhfakan. Nah, Masya Allah. نعم. والسبب في ذلك لقربها والاتحاد فاعرفي. لقربها أي الميم والفاء قريبة من بعضهما، والاتحاد أي في حرف الواو، يعني الميم والواو مخرجهما واحد، الميم والفاء مخرجهما متقاربين أو قريب من بعضهما، فلذلك يجب أن تنتبه. ثم قال فاعرفي أي انتبه واعرف هذا الحكم أيها القارئ. Assalamualaikum. Baik, apa sebabnya? Ya, ini Nazim itu memperingatkan kita untuk tidak mengikhfakan tadi liqurbiha wal ittihadi fa'rifi. Di sini liqurbiha itu maksudnya karena dekatnya huruf karena dekatnya makhraj mim itu sama fa, ya. Karena dekatnya makhraj mim sama makhrajnya fa. Wal ittihadi, nah ini ittihadi itu maksudnya serupa. Jadi maksudnya karena makhraj mim sama waw itu satu makhraj, serupa makhrajnya ya. Jadi kalau liqurbiha itu maksudnya ke fa, ya karena mim itu dekat sama fa. Kalau littihadi itu maksudnya ke waw, karena mim itu sama waw satu makhraj. Fa'rifi, nah itu maksudnya ketahuilah, ya perhatikanlah, tahu ya ketahuilah hukum ini. Nama syekhona. نعم. طيب نقف بناء على طلب المؤسسة. Nah, نقف هنا، والأسبوع القادم إن شاء الله الأحكام لام ال سنشرحها بالتفصيل إن شاء الله تعالى، الآن تطبيق إن شاء الله تبارك وتعالى. تفضل يا شيخ شاكر. نطبق طيب من جزء ذلك أين جزء تقبلوا ولا أين؟ كيف يا شيخ؟ نطبق من أي جزء تقبلوا؟ نعم خلاص جزء 30 لكن طبعا على راحتكم، مش ممكن نبدأ من الفاتحة أو ذلك على ما تيسر لكم يا شيخ. يا شيخنا طبعا أنا نسيت، استغفر الله، نسيت أن أذكرنا جميعا أن السؤال تكون قبل بداية الدرس، لأنه قلنا سابقا في الأسبوع الماضي يكون السؤال قبل الدرس لكن نسيته. هل ممكن؟ طيب الآن ما في مشكلة. من عنده سؤال؟ طيب الصياغة أدب. طيب نعم. Baik, begitu ya para ikhwan dan akhwat, para ustadz dan asatidzah, ustadz dan ustadzat, atas penjelasan yang disampaikan oleh Syekh Bakar tadi. Baik, silakan apabila ada pertanyaan. Ya, apabila ada pertanyaan mengenai penjelasan yang tadi atau penjelasan yang kemarin ya. Tadi maaf juga saya lupa untuk طبعا الأسئلة ضمن المتن حتى enam. يفهم الجميع. نعم. Baik. Ya, pertanyaannya ya. Pertanyaannya itu mengenai matannya tentunya. Ya, lebih baik mengenai matannya saja pertanyaannya begitu. Tadi harusnya kita mulai pertanyaan sebelum sebelum masuk ke penjelasan ya. Tapi ya sudah ada satu pertanyaan. Nanti kalau ada pertanyaan yang lain silakan di angkat tangan saja ya. Itu ada di reaksi, ada di pilihan reaksi kemudian angkat tangan saja. Baik, Syekh, sa'il ya Syekhona min Ustaz Zulpaldi. Zulpaldi. Baik, Ustaz Nah, Zulpaldi, Ustaz. ya pertanyaan Ya, silakan boleh ya sampaikan. apa Ustaz? Ingin bertanya tentang tingkatan guna tadi Ya. yang ada 4 tingkatan, Ustaz. Cara menakarnya itu bagaimana, Ustaz? Ya. Apakah bukan? Syukur, Ustaz. Ya, Fuan, terima kasih Zulpaldi, Masya Allah, Ustaz Zulpaldi pertanyaannya. Tapi ya Syekhona, sa'ala akhuna أو أستاذنا زلبالدي هذا كيف نقدر مراتب الغنة أو كيف نفرق بين مرتبة الأولى إلى مرتبة الثانية وإلى الثالثة إلى الرابعة، كيف نفرق بينهم يا شيخنا بينهن؟ طيب نفرق بينهم أولا بحفظ هذه المراتب، ثانيا
بمقدار الغنة. المقدار واحد لكن يكون أقوى، مثلا في كلمة عما يتساءلون، أو مثلا من كان، أيهما أقوى؟ في عما أقوى، في من كان، وهكذا تقديرها يا شيخ. طيب هل نقدر يعني هل المرتبة الأولى أطول ونعم لا أطول لا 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 لا، كله حركتين، أو حركتين؟ كله حركتين، نعم. Nah, ya, baik, Ustaz Zulfaldi, tadi Syekh menyampaikan tentunya cara membedakan di antara semuanya itu yang pertama dengan menghafal urutannya ya. Jadi kita hafalkan dulu urutannya, perbedaannya. Ya, kemudian eh, kita bisa katakan tingkatan yang pertama itu lebih kuat daripada yang setelahnya. Ya, misalkan amma kemudian sama yang may ya'mal misalkan, nah itu berbeda pada tingkatan kekuatan. Kekuatan gunnahnya tentunya. Ya, tapi tetap dalam koridor 2 harokat sebagaimana disampaikan oleh para ulama. Jadi tetap harokatain. Ya, panjangnya itu tetap 2 harokat namun berbeda pada ya zat atau sifat kekuatannya saja. Ya, itu tentunya diketahui ketika membaca langsung ya, Ustaz Zulfaldi. Itu bisa terlihat Nah, memang. Ustaz. Bisa koreksi nanti dikoreksi langsung Syekh. Nah, begitu ya, insyaallah sudah terjawab Ustaz. Nah, Ustaz. Barakallahu fikum. Ya silakan ya, ada yang bertanya lagi? Kami persilahkan sebelum kita masuk ke sesi tahsin ya. Mungkin dari Ustaz Abdullah. Pertanyaan Nah, Ustaz. Baik, ya, boleh langsung disampaikan langsung boleh? pada kata mimma ini idgham apa ini? Apakah idgham bigunnah? Tanya. Mimma ya, minma, oke. Ya. Baik, ya Syekhana sa'ala ahad minal hadirin. Kalimatu aw ayah mimma hal hada dakhal fi idgham bigunnah? نعم. نعم، كلمة مما هذا هل دخل في إدغام بغنة؟ نعم، يكون إدغام في غناه. هو انظر، أصل الكلمة من وما. نعم. هذا يدخلنا أو ينقلنا إلى علم رسم المصاحف، تمام؟ أو يدخلنا إلى علم المقطوع والموصول. فسؤال جميل جدا، سؤال مهم جدا، تمام؟ المقطوع والموصول كما قال ابن الجزري: واعرف لمقطوع وموصول وتى في مصحف الإمام فيما قد أتى، فاقطع ب10 كلمات ألا مع ملجأ ولا إله إلا، وثاني تعبد ياسين وتعبد ياسين ثاني هود لا يشركن تشرك يدخل تعلو على إلى آخر الأبيات، تمام؟ فهي أصل الكلمة من وما، من وما، تمام؟ هكذا أصلها، لكنها رسمت في المصحف موصولة وليست مقطوعة. رسمت في المصحف مما، كأنها ميمين وألف، تمام؟ لكن أصلها من وما، فحكمها على الأصل وهو المقطوع. فالأصل في رسم الكلمات القطع، والموصول فرع من المقطوع المفصول يعني، تمام؟ فهنا يكون حكمها بالإدغام بغنة، تمام؟ نعم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, Ustaz Abdullah. Ya baik. Tadi saya sudah menyampaikan jawabannya itu hukumnya tetap idgham bi gunnah. Ya, hukumnya tetap idgham bi gunnah. Namun di sini ada penjelasan bahwa min ma tadi yang Ustaz sampaikan, min ma itu aslinya itu hurufnya itu min kemudian ma. Min ma. Nah, tapi di Al-Quran itu ditulis mungkin hanya mim, kemudian mim, kemudian alif. Jadi mimma, tanpa ada nunnya begitu ya. Nah, itu maksudnya ke ilmu Rasam Utsmani. Ada di bab maktu wa mausul ya. Jadi itu penjelasannya ada di bab maktu wa mausul. Maktu itu sesuatu yang terpisah, kalau mausul sesuatu yang tersambung. Nah, kalau tulisannya minma, nah ini kan terpisah. Kalau disambung jadi mimma. Jadi nunnya tidak ada kalau tersambung begitu. Nah, kalau misalkan kasusnya seperti ini, itu kembali ke hukum yang terpisahnya. Hukum terpisahnya kan hukum itu ambiunah. Ya, jadi tetap seperti itu. Itu Ustaz Abdullah ya. Barakallahu fikum Ustaz. Jazakumullah khairan. Ya, طبعا هناك بعضهم يعني توصيف آخر، يقولون أن هذه الكلمة تلحق بالإدغام الشفوي،
كما رسمت وليس نرجعها إلى أصلها، يعني يطلق الحكم عليها كرسمها، فالإدغام الشفوي، فهي يعني على كلا الجهتين حكمها إدغام. تمام، حكمها الإدغام. نعم. Ya, kemudian tadi tambahkan oleh Syekh ya, Ustaz Abdullah, juga kepada seluruh hadirin. Jadi bisa juga disampaikan atau dimaknai sebagai idgham syafawi ya, karena sebagaimana melihat ke rosemnya, sebagaimana melihat ke tulisannya. Kalau karena tulisannya itu hanya mim sama mim ya, nah maka hukumnya kan mim sama mim, jadi tetap idgham syafawi sebelumnya. Yang penting itu dua-duanya tidak keluar dari koridor idgham, jadi tetap ke idgham. Nah, iya Syekh, hal naqbi نعم وياكم بارك الله فيكم أستاذ عبد الله. يا شيخ هل نبدأ في التحسين أو نفتح مجال للسؤال؟ خلاص، إذا ما في أحد عنده سؤال نبدأ إلى التحسين. طيب نعم. خلاص يلا نذهب إلى التحسين. بسم الله. Dalam tahsin. Baik, ya insya Allah para asatidz sekalian, kita sekarang masuk ke sesi tahsin ya. كيف الطريقة يا شيخ؟ هل نفتح لهم، هل من يريد أن يقرأ ليرفع يديه ثم يقرأ عليكم كذا؟ والله الذي يريد أن يقرأ أهلا وسهلا، والذي لا يريد أيضا أهلا وسهلا، لن نجبر أحدا يا شيخ شاكر. من نعم. يريد أن يتعلم فلا حياء في العلم ولا خجل، والذي أيوة. لا يريد أن يتعلم كما يقولون باللغة العامية عندنا مثل: ذنبه في رقبته وليس في رقبتنا، لأننا نحن قد أخلينا مسؤوليتنا وقلنا من يريد أن يقرأ فليتفضل، والذي لا يريد أن يقرأ ذنبه وعدم تعلمه في رقبته ليس عندنا يا شيخ. نعم تفضل. Assalamualaikum, Syekh. Baik, ya silakan para ustadz atau ustadzah yang ingin membaca, ya langsung aja mengangkat ya, Masya Allah. Ya, dari Ustadz Hidayat, Ustadz Hidayat Nur Khalid. Ya, boleh Ustadz, silakan. Ya. Untuk yang ikhwan boleh saja langsung membuka kameranya, buka mikrofonnya, langsung mulai membaca. Ustadz Hidayat, boleh? Ya, fadhol, Masya Allah. Silakan Ustadz. dari Fatihah Ustaz. Ya, Syekh, nabda min al-Fatihah wala min surat an-Nas? نبدأ من الفاتحة، ما في مشكلة إن شاء الله. كل واحد يقرأ، الذي يريد أن يقرأ الآن يقرأ سورة الفاتحة. يلا. ما شاء الله وجان. Ustadz Hidayat, silakan baca surat Al-Fatihah dulu ya. Bagaimana sekarang Syekh tadi? Langsung dimulai Ustaz. Gimana? Langsung dimulai. Ya, mulai saja. Nanti langsung ini. Ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. جيد، بارك الله فيك يا شيخ. Ya. Barakallahu fiik ya Ustadz Hidayat. Ya, Masya Allah. Ya, selanjutnya silakan Ustadz Eri Aji Pratama. Ustadz Eri dari Purwakarta, Masya Allah. Purwakarta ya. Silakan Ustadz Eri. Tes. Udah ada Ustaz. Ya, silakan Ustadz dibaca Fatihahnya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين كسرة الكاف يا شيخ. مالك يوم. مالك يوم الدين حقق الكسرة. مالكي، هذا كسرة لبوا حروف كاف أو في أسفل حرف الكاف. نعم عفوا. لا تقدم على المترجم، نسيت شيخ شاكر. أيوة تفضل. لا مشكلة Syekh إذا فهم القارئ. طيب. أيوة Ya نعم. Ustaz, ya Ustaz Eri tadi di kafnya ya, lebih dikasrokan lagi kafnya, Maliki gitu. Nah, نعم شيخ مالك يوم الدين نعم إياك نعبد نعم شيخ تفضل يا شيخ. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. طيب يا شيخ، نحن لم نراجعك في المدود لأننا لم ندرس المدود بعد. Masya يلا Allah. تفضل، ما في مشكلة. Baik. Kemudian tadi saya menyampaikan ya, Ustaz Eri ya. Tadi ada sebenarnya ada islah atau ada tanbih atau ada iya koreksian di mat, cuman karena kita belum masuk ke mat, jadi nanti mungkin setelah kita pelajari nanti lebih diperbaiki lagi bacaannya. Terima kasih. Barakallahu khair. Ustaz Eri. Saya silakan Ustaz M. Bahri Malik Gifari. Ya, silakan Ustaz Bahri. Langsung saja, Ustaz. Ya, salam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. صاد يا شيخ مالك. اهدنا الصراط. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. طيب بارك الله فيك يا شيخ مالك. شكرا شيخ. حبيبي حياكم. Masya Allah. Terima kasih Ustaz Bahri. Barakallahu fiik atas bacaannya. Ya, شكرا sekarang أستاذ. Afwan, barakallahu fiik. Oh, selanjutnya masih ada Masya Allah Ustaz Irfan Misbahuddin. Ustaz Irfan Misbahuddin. Ya, silakan Ustaz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
خطأ يا شيخ، أعد صراط الذين يا شيخ، انتبه. Bisa diulang Ustaz Ayat. ayat alladzina siratan. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. طيب آمين. خلاص صححت نفسك، كيف خلاص بارك الله. نعم. Terima kasih Ustaz Irfan. Barakallahu fiik Ustaz Irfan Salahuddin. Ya selanjutnya masih ada Ustaz Muhammad Abduh. Masya Allah Ustaz Muhammad. Nah, silakan Ustaz. Barakallahu fiik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نعم جيد يا شيخ. Barakallahu fiik Ustaz Muhammad Abduh. Terima kasih atas bacaannya Ustaz. Ya, selanjutnya ada Ustadz Rausal Fajar. Masya Allah. Silakan Ustadz Rausal Fajar. Terdengar ya Ustaz? Iya, jelas Masya Allah. Silakan Ustadz, silakan. Terdengar jelas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نعم بارك الله فيك يا شيخ. شكرا أستاذ. Barakallahu fiik Ustadz Rausal Fajar. Terima kasih. Jazakumullah khair. Allah barik fikum. Baik, wah, Masya Allah ada lagi pembaca ya, Ustadz Abdullah. Masya Allah, silakan Ustadz Abdullah. Ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صوتك ذهب يا شيخ. طيب ما في مشكلة، بارك الله فيك. Baik, Allah barik fikum. Ada lagi yang Muhammad, Ustadz Muhammad Asim. Muhasim. Ya, silakan Ustadz Muhammad Asim. نعم أستاذ.
Ya, silakan Ustaz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. طيب بارك الله فيك يا شيخ. نعم شيخ شاكر. نعم يا شيخ، عفوا نسيت أن أفتح هذا. نعم أحد من الأستاذات، أحد من الأخوات يريد أن تقرأ يا شيخنا، اسمح نعم له. تفضل. Ustazah Siti Saharia dari Sorong, dari Papua kalau tidak salah ya. Ya, silakan Ustazah. Silakan. Ya, tidak usah membuka kamera ya. Langsung buka mikrofon saja. Ustazah Siti Saharia. Ya, silakan Ustazah. Oh, mau buka. Ditutup juga. Oh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. طيب بارك الله فيك أستاذ، ما في مشكلة. نعم. الشيخ هنا طبعا هو قد انتهى، لكن طلب أحد من الحاضرين من الأساتذة يريد أن يقرأ، طلب مني أن يقرأ، ممكن هو قبل الأخير، قبل أن نختم يا شيخ. نعم هو الأخير أن يقرأ الآن، الذي يريد أن يقرأ الآن الأخير. نعم. طيب ya, silakan Ustadz Miftahuddin tadi ya. Ustadz Miftahuddin. Silakan. Ya, barakallahu fiik Ustaz, silakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. طيب بارك الله فيك يا شيخ. Nah, terima kasih Ustadz Miftahuddin, juga kepada semua para hadirin yang sudah membaca atau belum berkesempatan ya. Nahtim ya Syekhona. Nah, nahtim, barakallahu fiik. Ya, terima kasih sekali lagi kami ucapkan kepada seluruh peserta atas partisipasinya. Ya, semoga semua yang sudah disampaikan Syekh bisa kita terima dengan baik dan menilai ibadah di mata Allah Subhanahu wa taala.
طيب دعاء منكم يا شيخ هل بقي شيء؟ نعم لا ما بقي شيء. بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا. تفضل يا شيخ برضه حياكم الله تفضلوا يا شيخ. نعم حياكم الله. نختتم. سبحانك الله وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا شيخ. وعليكم السلام. جزاك الله خير يا شيخ. جزاكم الله خيرا. حفظكم الله جميعا. السلام عليكم. Ya, kemudian saya sebagai penerima pamit undur diri ya. Mohon maaf apabila ada kesalahan dalam perkataan maupun perbuatan. Nanti kalau misalkan ada saran-saran untuk daurah ini atau untuk ruqyah nanti disampaikan saya di grup ya. Atau tadi juga beberapa ada saran, insya Allah nanti kami sampaikan ke pihak yang bersangkutan begitu. Ya, barakallahu fiik. Ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh.